Malawi Brief. Tikulandireni madzulo ano pamene posachedwapa tikhale tikupasirani nkhani, ndipo nkhani zimenezi zikuchokera ku MBC TV. Tiyeni tiyendere limodzi. Ndi katangale ndi ziphuphu. Wanena izi ndi mkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau, ACB, mdziko muno, Gabriel Chembezi, yemwenso ndi wapampando wa mabungwe olimbana ndi katangale m'mayiko omwe ali mu SADC. Glory Chinyanga walemba lipoti lomwe akuwerenga ndi Trust Office. Polankhula ku Lilongwe, a Chembezi anafotokoza kuti maiko omwe ali mamembala a SADC agwirizana kuti ayambe kugwiritsa ntchito makina a intaneti pogula katundu wa boma. Malinga ndi a Chembezi, kusinthaku kuthandizira kuchepetsa katangale ndi ziphuphu. Mkulu wa bungwe la ACB anatsindikanso kuti bungweli lionetsetsa kuti kampani iliyonse yalembetsedwa ndi mwini wake weniweni. Iwo ati nthawi zambiri anthu andale amagwiritsa ntchito makampani achinyengo kuti achite katangale. Mfundo yachitatu ndiyomwe timanena kuti pa Chizungu beneficial ownership register. Njira ina imene anthu akumabera kapena kupangira zakatangale ndi kugwiritsa ntchito makampani. Kuseri kwa makampani kuja kumabisala aini ake enieni amakampaniwo amene samaonekera pa ma documents amakampani. Choncho tikufuna tilimbikitse dziko lililonse la mu SADC lapemphedwa kuti lilimbikitse malamulo onena kuti tiunikire, tiziwe kuti makampani onse amene tili nawo mdziko mmenemo, aini ake enieni akampaniyo ndi ndani. Msonkhano wa SADC Anti-Corruption Agencies unayamba pa 22 June 2026 ndipo watha Lachisanu pa 25 June. Boma lafotokoza kuti ntchito yothetsa maukwati a ana mdziko muno ndi njira imodzi yotetezera ana ndi kumanga maziko olimba atsogolo lawo. Polankhula pa msonkhano okhazikitsa ntchitoyi ku Chiwamba ku Lilongwe, nduna yoona za chisamaliro cha wanthu a Mary Navicha inati ntchitoyi ilimbikitsa kuteteza atsikana kulowa m'banja nthawi isanakwane. Mtolankhani wathu Wanangwa Mvalo walemba lipoti. Polankhula pa msonkhanowu ku Chiwamba ku Lilongwe, a Navicha anafotokoza kuti ntchitoyi ndi njira imodzi yomwe ingathandize dziko la Malawi kuthana ndi mavuto omwe amabwera kamba kolekelera atsikana kulowa m'banja ali achichepere. A Navicha anati ndalama zomwe zapezeka mu pulogalamuyi zithandiza boma ndi mabungwe ena kukhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa atsikana kupitiriza maphunziro awo ndi kuwateteza ku maukwati osavomerezeka. Lero takhazikitsa nkhondo yothesa maukwati a ana, ndipo nkhondo imeneyi tiwina, tikuwina. Ndathokoza President a dziko lino pokatisokolosera chithumba cha ndalama chothetsera maukwati a ana m'Malawi muno. Ngati dziko tikuyamikira kuti takhala tikuyenda pomenya nkhondo imeneyi, koma timayenda motsimphina chifukwa cha mavuto ambiri. Mavuto ena amene tinali nawo anali akusowa kwa chuma, kusowa kwa thandizo, kusowa kwa upangiri ndi kusowa kwa umodzi. Koma kubwera kwa chithumba ichi kwatimanganso pamodzi kuti tiyambenso kumenya nkhondoyi kupita chitsogolo. Woyimira bungwe la UNICEF ku Malawi a Penelope Campbell anati bungwe lawo likudziperekabe kuthandizira pulogalamuyi kuti atsikana asalowe m'banja nthawi yawo isanakwane ndiponso akhale ndi nthawi yopita patsogolo ndi maphunziro awo. PLC yapereka ndalama zokwana R420,000 komanso mabasi awiri ku bungwe loona ngozi zogwa mwadzidzidzi la DoDMA pothandiza ntchito yobweretsa Malawi omwe akuchokera ku South Africa. Poyankhula ndi MBC ku Lilongwe, komishonala wa DoDMA a Wilson Moleni wati thandizoli lafika mu nthawi yake pomwe chiwerengero cha wanthu omwe akuyembekezera kubwerera chingathe kukwera kuchoka pa 10,000 kufika pa 15,000. Zambiri mu lipoti la Samantha Mana lomwe akuwerenga ndi Yamikani Makanga. A Wilson Moleni ati kuchuluka kwa anthu omwe akufuna kuthandizidwa ndi DoDMA kukupitiriza kuyika mavuto pa zipangizo ndi ndalama zomwe boma lili nazo. Iwo apemphanso Amalawi omwe ali ndi kuthekera kubwerera kuno ku Malawi okha kuti atero pofuna kuchepetsa mavuto pa ntchito yobwezeretsayi. Komabe ngakhale tikutero, mmene tikubweretsa anthu ambiri choncho, enanso ochuluka akupita ku makampu chifukwa cha mantha amene ali nawo anthu kuti mwina angathe kuchitidwa zinthu zoyipa. Ndiye ifeyo tikupempha kuti Amalawi amene ali ndi kuthekera asadikire kwambiri mabasi aboma. Titumiza ena mabasi ambiri, komabe mmene kulili ku South Africa ko sikuti munthu akhale nkumadikira kuti mabasi aboma afike. Kuli bwino kuziteteza mwachangu mwina ma date amene akutchulidwa asanakwane. Mmodzi mwa akuluakulu ku NBS Bank, Mervyn Mndonga, wati ndalama ndi mabasi awiri omwe iwo apereka zithandiza pa mayendedwe a anthu omwe akubwera kuno kumudzi. Kubwera kwathu kuti tigwirane dzanja ndi boma ndikuthandizira kuti azibale athu abwere kuchokera ku South Africa ndi chimodzi mwa chinthu chachikulu chimene tingapange, chifukwa mukudziwa inu, pa abale amene akubwerawo patheka kupezeka kuti wina aliyense ali connected nawo, pali cousin, pali mwina auntie, pali achibale ndithu. Nde ngati NBS Bank tachita zimene zimufuna kuthandizira kuti mtundu wa Malawi umene uli kunja ukuvutika ubwerere kuti adzakhale nafe kuno. Chimene tapereka katheka kukhala ngati nkakang'ono, koma zipangabe kuti chachikulu china chake chichitike. Pakadali pano DoDMA yasamutsa malo olandirira obwerera kuchokera ku Kamuzu Stadium kupita ku Joyce Chitsulo Stadium m'boma la Mwanza, pofuna kupititsa patsogolo kayendetsedwe ka ntchito yobwezeretsa anthuwo. Padakali pano anthu omwe amalankhulapo za nkhani za ulamuliro mdziko muno, a Mavuto Bamusi ndi Asiza Kondowe, ati ndi okhutira ndi momwe boma likugwirira ntchito yosamutsa mzika za dziko lino zomwe zikuthawa upandu mdziko la South Africa. Chisomo Break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Kwa sabata zingapo tsopano, bwalo la zamasewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre lakhala malo omwe pakuchitika zinthu zambiri kuchokera pomwe boma linayamba kusamutsa nzika za dziko lino zomwe zikuthawa za upandu mdziko la South Africa. Anthuwa akafika pa bwalo la Kamuzu, akuluakulu a boma ndi mabungwe ena okhuzidwa akumawalandira, ndipo kenaka apolisi ndi achipatala amawachititsa zipikisheni za umoyo ndi chitetezo. Pachifukwachi boma akuliyamikira chifukwa cha ntchito yabwino yomwe ikugwira kuchokera pomwe idayamba kusamutsa anthu mdziko la South Africa. Ndipo mmodzi mwa akatswiri oona za ulamuliro, a Mavuto Bamusi, ati boma laonetseratu poyera kuti limayika chidwi chake pa umoyo wa anthu ake posatengera dziko lomwe ali. Dr Justin Saida, Chief Secretary, nawonso akusiya zina zonse ndi kupita pa ground kukalandira Amalawi amenewa. Chimodzimodzinso nduna yoona za maubale akunja kwa dziko lino, Dr Chaponda, nawonso ndithu akupereka utsogoleri pansi pa ulangizi umene kuchokera kuti zonsezi zikuchokera pa utsogoleri wa President Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye timafuna kunena kuti izi zipitilire choncho, boma lipitilire kupereka thandizo kwa Amalawi amenewa, chifukwa amenewa ndi abale athu, ndi Amalawi ndithu. Pothirirapo ndemanga, Asiza Kondowe ati ntchito yomwe boma likugwira ndi yayikulu kwambiri, ndipo apempha kampani komanso anthu akufuna kwabwino kuti apitirize kuthandiza boma ku ntchitoyi. Ndi pempho langa ndithu ku mabungwe osiyanasiyana ndi amipingo kunena kuti pamene boma lapereka danga kunena kuti tatiyeni tigwirane manja, tatiyeni tichitepo kanthu, ndi nthawi imene nzika zathu zikukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ena akuchokera m'mipingo yosiyanasiyana, m'madera osiyanasiyana. Wina aliyense amene ali ndi kuthekera, titengepo gawo kuwathandiza, chifukwa ntchitoyi ndi yayikulu kwambiri. Amalawi alipo ochuluka amene akuvutika. Zimakhumudwitsa nthawi zambiri kunena kuti amabungwe amene si aboma, woyima paokha, sakuoneka pakali pano, koma mwaona posachedwa apa ayamba kudzudzula boma, kumanyozanso boma, pamene iwowo sakuchitapo china chilichonse pamenepa. Zimenezi sizofunika. Nthawi zina tikakumana ndi mavuto ngati amenewa, timene tigwirane manja tipulumuse miyoyo, ndiye zofunikira kwambiri. Malinga ndi nthambi ya boma yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya DoDMA, anthu opitilira 15,000 ndi omwe aonetsa chidwi chofuna kubwerera kuno kumudzi kuchoka mdziko la South Africa. Nthambi iyi ati ikufuna ndalama zosaposa 24 billion kwacha ku ntchitoyi. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Zipangizo zoponyera voti pa chisankho chapadera chomwe bungwe la MEC lichititse Lachiwiri likudzali zafika mdziko muno. Zipangizozi zafikira pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe, komwe wapampando wa bungweli Justice Annabel Mtalimanja watsindika kuti ndiokonzeka kuchititsa chisankhochi molingana ndi malamulo. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Malinga ndi Justice Mtalimanja, zipangizo zachisankhozi ndi mapepala oponyera voti komanso owerengetsera mavoti pa chisankho chosankha aphungu a Nyumba ya Malamulo ku dera la Machinga, Mikoko, Balaka Mulunguzi komanso dera la Bwaila mu mzinda wa Lilongwe. Bungwe la MEC lichititsanso chisankho cha makhansala ku wodi ya Uliwa m'boma la Karonga komanso ku Kanjuli m'boma la Machinga. Ndipemphe ma monitors amene akuyimirira azipani komanso opikisana nawo oyima paokha kuti aonetsetse kuti pa 28 ali ku constituency tally center kuti akaonerere kunyamula katundu kuchoka ku constituency tally center ko kupita ku polling station. Mmodzi mwa anthu omwe anayimira zipani za ndale, Michelle Makina, yemwe amachokera mdera la Bwaila mu mzinda wa Lilongwe, wati aonetsetsa kuti akutsatira ndondomeko zonse zachisankho kuti alondoloze mmene MEC ikuchitira china chilichonse. Ife tikuonetsetsa kuti anthu onse amene akutitsatira komanso ife amene komanso candidate wathu amene akutitsogolera akupanga akutsatira malamulo amene ayikidwa a MEC, komanso kuonetsetsa kuti tikamapanga makampeni athu komanso tikamakhala tikulimbikitsa kuti aliyense akathe kukhala otsatira malamulo kuti tikathe kusunga bata pamene tikuyandikira ma elections athu, mavoti athu, komanso tsiku limene tidzavotera. Bungwe la chisankho la MEC lapempha zipani kuti zitsatire ndondomeko zokopera anthu popewa ziwawa pamene kwasala masiku 2 kuti nyengo yokopa anthu ithe. Nyengoyi inayamba pa 30 April ndipo itha la Mulungu likudzali nthawi ya 6 koloko mmawa. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Ize ndi nkhani yokuti boma lati lipitiriza kuyika chidwi ku ntchito zopititsa patsogolo ulimi wa makono. Nduna ya zaulimi Mayi Roza Fatch Mbilizi imayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene imapereka matrakta 15 kwa magulu a alimi pansi pa ndondomeko ya Agriculture Commercialization, AGCOM 2. Chipiriro Mtumodzi wadza ndi nkhani yonse. Kwa nthawi yayitali dziko lino lakhala likulangiza alimi kuti ayambe kugwiritsa ntchito matrakitala polima, zomwe zimathandiza kulima malo akulu pa nthawi yochepa, mwa zina. Izi tsopano zitheka kutsatira kuperekedwa kwa matrakitalawa kwa magulu a alimi kudzera ku AGCOM 2. Nduna ya zaulimi a Roza Fatch Mbilizi anathokoza World Bank chifukwa chotukula ulimi mdziko muno ndi ndalama zokwana 390.6 million US dollars, zomwe ndi zochuluka kwambiri kufanizira ndi ndalama zina zomwe bankiyi ikupereka ku maiko ena komwe kulinso ntchito yotere. Ndunayi yati chifukwa cha kudzipereka kwa boma ndi chidwi chake, ulimi wa khasu uchepa mdziko muno. Eza ndithu kuti ndikotheka kuti kumalawi kunoko khasu limwina tichepetse kapenanso mwina tilisiye pambali, chifukwa ulimi wolima ndi khasu sitingapite nawo patali. And tikunenanso kuti cholinga cha boma motsogozedwa ndi a Professor Peter Mutharika, pa agenda yathu, even manifesto ya DPP, tinanena kuti tikufuna kuti alimi athu aziyuza zipangizo zamakono pa nkhani ya ulimi. Makamaka nkhaniyi a President imakhuza kwambiri kumbali ya azimayi, chifukwa azimayi athu ndi amene ambiri amalima and amalima ndi khasu, ena mwana kumbuyo. So izizi a President zimakhuza ndipo akhala akundiuza kunena kuti ndithu nkhani ya khasuyi tisiye pambali. Kaona tikulimbikitsa kwambiri ulimi wa makono, osati tractor yokha, chifukwa si onse amene angakwanitse. Mkulu wa AGCOM 2 a Ted Dakhumwa ati ntchito yogwiritsa ntchito zipangizo zamakono pa ulimi ikuyenda bwino tsopano pansi pa project yawo. Matrakitala 15 wa ndi chigawo choyamba cha matrakitala 60 omwe magulu a alimi alandire pansi pa AGCOM 2. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Lilongwe. Bungwe la Malawi Broadcasting Corporation, MBC, lati lipitiriza kugwira ntchito ndi amayi amagulu azokonda amayi. Pofuna kutukula miyoyo ya amayiwo pachuma kudzera mu njira zosiyanasiyana. Oyang'anira MBC makamaka ku chigawo chakumpoto, Achimbiza Msimuko, amayankhula izi ku Rumphi pamwambo opereka makina a ulimi wa mthirira ogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa ku gulu la Rumphi Zokonda Amayi. Gululo linali limodzi mwa magulu omwe anachita bwino pamwambo wa Zokonda Amayi Macheza chaka chatha. Tili ndi ripoti la Chisomo Manda. Kunali chimwemwe ku Rumphi pamene amayi a gulu la MBC Zokonda Amayi amalandira makina amthirira omwe ndi ogwiritsa ntchito magetsi amphamvu ya dzuwa kuchokera ku bungwe la Malawi Broadcasting Corporation, mothandizidwa ndi limodzi mwa makampani omwe anathandizira pulogalamu ya Zokonda Amayi Macheza chaka chatha ya Synthesis Agriculture. Poyankhula pamwambowo, oyang'anira bungwe la MBC ku chigawo cha kumpoto, Achimbizi a Msimuko, omwe anayimirira mkulu wa bungweli pamwambowo, adati MBC ipitiriza kugwira ntchito ndi amayi amagulu a Zokonda Amayi pa ntchito zachitukuko zosiyanasiyana mdziko muno. A Director General athu omwe anandituma kuti ndibwere kuno ndizapereke makina amenewa kwa gulu ili la Zokonda Amayi la kuno ku Rumphi, lomwe linachita mphumi pa zochitika zomwe zinaliko mu Oktoba. Mukumbuka kuti mu Oktoba chaka chatha kunali zochitika za Zokonda Amayi Macheza ku Lilongwe, zomwe mlendo wolemekezeka pa nthawiyo anali mayi wa fuko, Her Excellency Professor Gertrude Mutharika, ku Lilongwe. Ndi pa nthawi imeneyo magulu awiri anachita mphumi, gulu la Rumphi Zokonda Amayi ndi gulu la Waliranji ku Mchinji, omwe anapasidwa makina opitisa pasogolo ntchito za ulimi za nthirira. MBC ndiyokondwa ndi zomwe zinachitikazi, komanso ipitiriza kuthandiza magulu ngati amenewa, chifukwa akatero, akapitiriza kuthandiza magulu ngati amenewa, ndiye kuti chitukuko chomwe akuchita magulu amenewo, ngati mmene mwaonera kuno ku Rumphi, sikuti zikuthandiza amayi okhawo, komanso zikuthandiza achinyamata ngakhalenso abambo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Synthesis Agriculture, a Gideon Peneya, adati pulogalamu ya Zokonda Amayi Macheza imagwirizana kwathunthu ndi masomphenya a kampani yawo omwe ndikufuna kutukula amayi pachuma. Nasankha kukhala pa mgwirizano ndi bungwe la MBC Zokonda Amayi Macheza chifukwa chokuti bungwe limeneli lili ndi tili ndi masomphenya ofanana pofuna kutukula azimayi. Ife monga kampani, cholinga chathu tikufuna titazaona dziko lino litakhala ndi chakudya chokwanira, komanso kuma chuma chake chitakwera kwambiri kuzera mu ulimi. Ndipo wapampando wa gulu la Zokonda Amayi ku Rumphi, a Esther Sakasaka, adati makinawo athandiza kuti adzilima malo akulu tsopano. Makina awawa azitithandizira pa nkhani ya malimidwe a zam'madimbazi, chifukwa pena timagwiritsa ntchito makeni, pena timagwiritsa ntchito madzi a mngalandewa, komano chifukwa kuti anthu tilipo ambiri, zimakhala ngati tikukokanakokana. Koma ndi momwe a Synthesis atibweresera makina awawa, tili ndi chikhulupiriro kuti zonse zitiyendera. Choyamba tifuna tithokoze ya MBC kudzera mwa gulu la Zokonda Amayi chifukwa cha chimphaso imene atipasa. Si chinthu chophweka yayi. Ndine osangalala kwambiri ineyo pamodzi ndi mafumu ndi anthu onse a dera lino ndi madera ena, fa gulu lila Zokonda Amayi ndi lalikulu. Makinawo ndi ndalama zokwana 16 million Malawi kwacha. Chisomo Manda, MBC, Rumphi. Bungwe la akatswiri a ntchito zokopa alendo la Tourism and Hospitality Industry Professionals Association lati mgwirizano wamphamvu ndi wofunika kwambiri pokopa alendo akunja kubwera kuno ku Malawi. Mkulu wa bungweli, a Sylvester Mtambo, wayankhula izi atakambirana ndi a Kamlepo Kaluwa, omwe ndi mkulu watsopano wa kampani ya Umodzi Holdings. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Sylvester Mtambo, omwe ndi mkulu wa bungwe la akatswiri opititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno la Tourism and Hospitality Industry Professionals Association, TIPA, ati kwa nthawi yayitali dziko la Malawi lakhala likudziwika kuti lili nkuthekera kopititsa patsogolo ntchito zokopa alendo, koma tsopano anati nthawi yakwana yoti dziko la Malawi Lipikisane mokwanira pokopa alendo akunja kuti adzaone zimene dziko la Malawi lili nazo, ndi kuti pakutero dziko la Malawi lizipeza ndalama zakunja zambiri. Ku Malawi tourism ikukwera ndithu, koma mukafufuza muzolemba muzikusonyeza kuti tikadakhala tili pena pake. Pali ma projection ndithu amene akunenedwa kuti contribution ya tourism to GDP should have been better than what it is now, chifukwa chonena kuti tili ndi kuthekera zonse zofunika mu tourism, zili ndi kuthekera. Nde mukufufuzako taona kuti china ndi choti tikumapanga zinthu payekha payekha ngati a tourism, sitikuchitira zinthu limodzi. Mwina tikapita kokapanga kukweza za malonda ku Malawi kunjaku, timapezeka kuti mwina ena angopita ngati hotelo, mwina ena angopita ngati car hire, ena mwina angopita ngati tour operator, ndipo promotion amakayipanga mwachoncho. Koma mudziwe kuti anthu obwera ku Malawi amabwera ku Malawi, osati ku specific place. Akabwera kuno pamene amachita chisankho kuti apite uku ndi uku. Chifukwa cha chimenechi, chifukwa cha kastomalayo amene akubwera kunoyo, ifeyo timafuna kuti tichitire zinthu pamodzi. Mawu ake, mkulu wa kampani ya Umodzi Holdings, a Kamlepo Kalua, ati kampani ya Umodzi Holdings ndiyokonzeka kugwira ntchito limodzi ndi bungwe la TIPA pofuna kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno. A Kamlepo Kalua ati dziko la Malawi lili ndi zonse zofunikira zimene zingathandize kukopa alendo kubwera kuno ku Malawi, monga nyanja ya Malawi, mapiri, nyama zosiyanasiyana zomwe maiko ena alibe. Industry imeneyi ili ndi $12 trillion. That's a global industry ya tourism, $12 trillion. Koma ifeyo kodi timapanga zingati ngati a country? So pamene pakufunika kuti ma hotels onse kandi ma lodge kaichani tizinena ngati one voice tikamapita ku international conferences, tikamapita kunja kuja, tisamachitane jealous ayi, chifukwa tikamachitana jealous ndekuti situ tipha dziko lathu. Koma tikakhala munthu mmodzi, kaya ndi Sunbird, kaya ndi ma lodge ena, kaya ndi mahotelo ang'onoang'ono, kaya ndi Lions, Protea, kaichani, tonse tikagwira kuti tikapita kunja kuja tizigwira, tizinena ngati Malawi, zithandize dziko lathu, forex tizipanga yabwino. Ndikukuwuzani, tiyiwala za tobacco. Ntchito zokopa alendo zimathandizira kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko lino, ndipo pa ntchito zokopa alendo akuti dziko la Malawi lili pa nambala 10 mwa maiko 16 a mbungwe la SADC. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Ndipo mu nkhani zamasewero, bungwe lomwe limalimbikitsa atsikana ndi amayi kutenga nawo mbali pa masewero osiyanasiyana la Malawi Women in Sport Commission lakonza mwambo waukulu ku mathero a sabatayi omwe ukachitikire pa sukulu ya Lakeview University mboma la Ntcheu. Pamwambowu pakakhala masewero osiyanasiyana pofuna kulimbikitsa amayi am'madera ozungulira kuchita masewero. Mtsogoleri wa bungweli ndi Mayi Ntombizana Thindwa. Tasankha ku Ntcheu chifukwa tifuna one, commission yathu ya women in sports idziwike mdziko muno, chifukwa chinthuchi si cha anthu akulu a town okha ayi, chinthuchi ncha dziko. Nde tinachiona chinthu cha nzeru kuti tisankhe district imene sali mtawuni, nde imene tinayiona kuti imene tingayifikire pa nthawi inoyo ndi Ntcheu. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano. Ndi zimenezo zokhuzana nkhani madzulo za lero pa 26 June 2026. Zakhaleninso pomwepo mawa pamene tikhale tikupasirani nkhani zina. Makoma nonse.